Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi hari ini insya-Allah kita masuk kepada apa yang disebutkan oleh penulis kaifiyatut tawaf. Sebab sebelum ini kita telah membicarakan berkenaan dengan masuk ke dalam Makkah, sunnah-sunnah yang dilaksanakan apabila kita masuk ke dalam Makkah. Ini yang bahagian yang kita membicarakan pada pengajian yang lepas, disunatkan kita masuk kepada bahagian yang dikenali sebagai kada dan keluar daripada kuda. Ini yang kita membicarakan. Begitu juga beberapa doa yang dinukilkan oleh penulis apabila kita melihat Kaabah. Allahumma zid hadzal baita tashrifan wa takriman wa ta'dhiman wa mahabatan wa zid man syarafahu wa 'azzamahu mimman hajjahu wa i'tamarahu tashrifan wa takriman wa ta'dhiman wa birran. Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina rabbana bis salam. Dan selepas itu berdoa. Ini adalah dari apabila kita melihat Kaabah. Selepas itu baru kita masuk ke dalam masjid dan kita melakukan apa yang dikenali sebagai istilam. Bentuk istilam ini bagi Hajar Aswad. Ini yang penulis ini mengatakan kalau sekiranya tidak ada muzahamah, akan tetapi kebiasaannya lebih-lebih lagi zaman sekarang ini terus Hajar Aswad tutup terus. Tetapi hatta sebelum corona kita lihat hampir susah bagi seseorang nak mencium Hajar Aswad. Mungkin zaman dahulu wallahu a'lam mungkin lebih mudah, disebabkan zaman yang kita tinggal hari ini manusia daripada pelosok dunia mudah bagi mereka untuk datang ke kota Makkah. Berbeza dengan zaman dahulu mungkin, sebab zaman dahulu kenderaan yang kita ada hari ini yang tidak wujud pada zaman dahulu. Besar kemungkinan manusia pada zaman dahulu tidak seramai zaman sekarang. Jadi disebabkan itu susah apabila kita nak melakukan ciuman bagi Hajar Aswad dan meletakkan dahi kita, seperti mana penulis ini mengatakan wa yasjudu alaihi wa yukarriru takbila wa sujuda alaihi salasan. Jadi 3 kali kita cium, selepas itu kita meletakkan dahi kita ke Hajar Aswad. Ini dilakukan selama 3 kali, dan kita memotong talbiyah di sini seperti mana penulis mengatakan. Selepas itu beliau membicarakan tentang kafiyatut tawaf. Ini yang kita akan bicarakan insya-Allah pada hari ini. Pertama sekali beliau mengatakan summa yattabi'u fayaj'alu wasata ridaihi tahta 'atiqihi al-ayman. Pertama beliau mengatakan melakukan ittiba'. Apa yang dikenali sebagai ittiba'? Ittiba' maksudnya kita kain ihram kita yang bahagian atas kita masukkan di bawah ketiak kita tangan kanan, lepas itu kita naikkan ke kiri. Jadi kita punya shoulder, kita punya tangan kanan kita expose. Ini memakai kain ihram secara ini dikenali sebagai al-ittiba'. Maka disunatkan apabila kita melakukan tawaf yang selepasnya ada sa'i untuk melakukan ittiba'. Tapi kalau sekiranya kita melakukan tawaf tidak ada sa'i, tidak disunatkan kita melakukan ittiba'. Maka di sini ittiba' adalah seperti mana saya mengatakan. Maka ini disunatkan pada 3 pusingan yang pertama. Jadi tawaf kita ada 7 pusingan. 3 pusingan yang pertama disunatkan kita melakukan ittiba'. Selepas itu kita memakaikan ihram ini seperti biasa. Jadi ini yang beliau mengatakan fa yaj'alu wasata ridaihi tahta 'atiqihi al-ayman. Al-'atiq ini al-ayman ini adalah sebelah sini. Jadi dia memasukkan kain ihramnya di bawah ketiaknya, tangan kanan. Wa yatrahu tarafaihi ala atiqihi al-aysar. Ala atiqil aysar ini di sini. Kita mengambil kain tersebut daripada bawah ketiak kita belah kanan, maka kita naikkan ke atas bahu kita sebelah kiri. Wa yatruku mankibahul ayman maksyufan. Jadi tangan kanan ini maksyuf, tidak tertutup. Tangan kanan ini tangan kanan kita ini
Walaupun dalam skrin mungkin nampak macam tangan kiri saya, ini tangan kanan. Tamam. Tidak tertutup. Ini yang dimaksudkan dengan maksyum. Thumma yashra'u fit tawaf. Sebab itu penulis mengatakan sekarang yang ini dia akan mula melakukan tawaf. Ini maksudnya sebelum kita melakukan tawaf disunatkan kita melakukan apa yang dikenali sebagai ittiba'. Ini bukan ittiba' ya, ini dot. Kalau kita lihat yang ini lafaznya dia dot dengan ta, bukan ittiba'. Ittiba' itu mengikuti. Ini ittiba' yakni cara yang ini memakai seperti mana disebutkan. Fayaqifu mustaqbilal bait, yakni sebelum seseorang itu yang ini melakukan tawaf, maka dia berdiri yang ini menghadap ini kepada Kaabah. Menghadap ini kepada Kaabah. Jadi di mana yang ini Hajar Aswad? Hajar Aswad di sebelah kanannya. Kenapa sebelah kanan? Sebab dia akan mula tawaf daripada Hajar Aswad. Jadi sebelum kita mulakan tawaf, maka kita berdiri sebelum ini Hajar Aswad. Ini yang penulis ini mengatakan, wa yakunul hajarul aswadu min jihati yaminihi wa rukunul yamani min jihati shimalihi. Jadi kita boleh bayangkan kita ada Hajar Aswad dengan rukun yamani. Rukun yamani dia adalah rukun yang akhir sebelum Hajar Aswad. Rukun yang ini sebelum yang ini Hajar Aswad dikenali sebagai rukun yamani, yakni dia menghadap ini ke arah Yaman. Maka penulis ini mengatakan disunatkan kita menghadap ini Kaabah di antara Hajar Aswad dengan rukun Yamani. Jadi Hajar Aswad di sebelah kanan kita, rukun Yamani di sebelah kiri kita. Jadi boleh kita bayangkan Hajar Aswad di sebelah kanan kita, rukun Yamani yang ini di sebelah kiri. Maka kita nak mulakan tawaf ini. Bagaimana kita nak mulakan tawaf? Di manakah titik permulaan ini tawaf? Jawapannya adalah Hajar Al-Aswad. Jadi Hajar Aswad ini kalau zaman sekarang kita lihat dia menggunakan lampu hijau. Zaman dahulu mereka meletakkan line dekat bataf. Dekat bawah mereka meletakkan line. Zaman sekarang sudah tidak ada line. Tak perlu ini kita cari. Jangan kita cari pula. Yang ini sudah tidak ada. Jadi bagaimana mereka melakukan zaman sekarang? Ini mereka meletakkan lampu hijau. Jadi bila kita lihat Hajar Aswad dengan lampu hijau, kita dapat bayangkan yang ini daripada mana bermulanya tawaf. Jadi niat yang ini melakukan tawaf dilakukan yakni sebelum ini bahagian ini. Ini yang penulis akan membicarakan. Maka beliau mengatakan wa yakunul hajarul aswadu min jihati yaminihi wa rukunul yamani min jihati shimalihi wa yata'akharu 'anil hajari qalilan ila jihati ruknil yamani. Jadi dia membelakangkan dirinya sebelum ini Hajarul Aswad ke arah rukun yakni Yamani. Apa sebabnya? Sebab supaya dia tidak melakukan tawaf terlebih daripada had yakni permulaan. Kalau dia memulakan tawafnya terlebih daripada had permulaan, ini tawaf yang pertama tidak sah. Dikirakan yakni tawaf ini yang kedua. Yang pertama tidak sah. Kenapa? Sebab dia belum lagi menyempurnakan tawaf ini yang pusingan yang pertama. Sebab dia bermula bukan pada the starting line. Dia bermula bukan pada starting line, tidak sah pusingan tersebut. Tidak sah ini pusingan tersebut. Jadi jangan kita melakukan ini silap ini di sini. Jadi sebelum ini kita melakukan tawaf, kita memastikan kita belum lagi sampai ini Hajar Al-Aswad. Belum lagi sampai ini kepada had ini permulaan. Tamam, ini yang disebutkan ini oleh penulis. Wa yata'akharu 'anil hajari qalilan ila jihati ruknil yamani fayanwi tawaf lillahi ta'ala. Jadi di manakah kita melakukan niat ini tawaf sebelum yang ini kita cross dia punya titik permulaan. Jadi kita mengatakan nawaitul tawaf lillahi ta'ala. Nawaitul tawaf lillahi ta'ala. Kalau kita melakukan umrah, nawaitu tawaf al-umrah lillahi ta'ala. Kalau kita melakukan tawaf ini ifadah, kita mengatakan nawaitu tawaf al-ifadah ataupun tawaf al-hajj lillahi ta'ala. Jadi kita melakukan niat yang ini di sini. Summa yastalimul hajar biyadihi. Selepas itu disunatkan kita melakukan ini istilam hajar ini al-aswad. Kalau sekiranya kita tidak dapat menciumnya, yang mana kebiasaan hari ini seorang itu tidak dapat menciumnya, bagaimana kita melakukan istilam? Kita melakukan istilam dengan kita mengangkat tangan kita menghadap yang ini kepada Hajar al-Aswad, dan disunatkan yang ini kita membaca yang ini doa istilam. Selepas itu kita mencium yang ini tangan kita. Kita mencium tangan kita. Taib. Tapi kalau sekiranya seseorang itu boleh yang ini mencium yang ini Hajar ini Aswad, yang mana tidak ada orang ramai ini sebagai misal, tidak ada muzahama dan sebagainya, ini yang penulis mengatakan yastalimul hajara biyadihi wa yuqabbiluhu.
Jadi ini yang bahagian yang pertama. Yani dia melakukan istilam, ini yang dikenali sebagai istilam. Istilam ini Hajar al-Aswad. Dan istilam Hajar al-Aswad ada beberapa peringkat. Yang pertama kita mengatakan menggunakan tangan dan kita mencium tangan kita. Yang kedua adalah kita cium ini Hajar al-Aswad. Kita cium ini Hajar ini Aswad dan kita meletakkan dahi kita ke atasnya. Jadi cium ini dan meletakkan dahi ini ke atasnya 3 kali. Disunatkan kita melakukan berapa kali? 3 kali. Ini juga dikenali sebagai ini istilam. Kalau kita tidak mampu melakukan yang kedua, kita melakukan yang pertama tadi. Yani kita melakukan istilam dengan tangan dan kita mencium ini ke tangan kita. Wa yukabbiru salasan, selepas itu dia melakukan takbir ini 3 kali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini adalah selepas ini istilam. Selepas ini istilam, sama ada dengan menggunakan tangan ataupun dengan kita mencium, maka kita melakukan takbir 3 kali. Wa yaqul Allahumma imanan bika. Ini adalah doa istilam. Doa yang istilam yang biasa yang kita baca. Jadi bagi jamaah yang nak melakukan haji ataupun umrah, saya syorkan kita hafal doa ini. Jadi doa ini pun bukan doa yang panjang. Sebab biasanya pada ketika itu kalau kita nak buka buku dan sebagainya, orang akan tolak sana tolak sini. Jadi bila nak istilam ini, selalu dia punya masa kesempitannya adalah bila sampai kepada Hajar Aswad. Sebab kita kena faham, itu adalah titik permulaan dan kebiasaan manusia paling ramai adalah di tempat Hajar Aswad. Ada orang yang dah habis tawaf, dia nak keluar, ada orang yang nak masuk. Jadi tempat itu agak genting. Tempat agak genting. Jadi benda-benda seperti ini kalau boleh kita menghafalnya. Tetapi bagi bahagian-bahagian yang lain kita boleh keluarkan buku dan kita boleh membacanya kalau sekiranya doa yang panjang ini dan sebagainya. Sebab bahagian yang itu mudah sedikit untuk kita baca, sebab orang pun tak macam terhempit-hempit sangat. Jadi ini doa ni, Allahumma imanan bika, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengatakan, ya Allah, dengan keimanan denganmu dan dengan membenarkan kitabmu dan melaksanakan perjanjianmu dan dengan mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini maksudnya kita mengatakan, ya Allah, kami beriman, kami telah membenarkan dan kami akan cuba sedaya upaya untuk melaksanakan apa yang kami telah janji dan untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita mengatakan kita memperbaharui keazaman. Yani memperbaharui keazaman. Dikatakan Hajar Aswad ini apabila kita melakukan perjanjian, apabila Allah Subhanahu wa taala mengatakan alastu birabbikum qalu bala, maka nama-nama para arwah yang menyahut panggilan ini semua dicatat diletak di Hajar Aswad, dikatakan begitu. Jadi apabila kita melakukan istilam, kita mengingat kembali peristiwa tersebut dan kita meletakkan keazaman sekarang untuk kita melaksanakan lagi dan lagi perintah Allah Subhanahu wa taala. Suma yamshi ila jihati yaminihi. Penulis mengatakan hendaklah dia berjalan ke arah kanannya, ke kanan. Sebab kita menjadikan kiri kita ini menghadap Kaabah. Apabila kita melakukan tawaf, bahagian kiri menghadap kepada Kaabah. Jadi apabila kita berjalan begitu. Maran ala jami'il hajaril aswad bi jami'i badanihi wa huwa mustaqbiluhu. Jadi pada awalnya bila kita melakukan istilam, maka kita menghadap Hajar al-Aswad. Kita menghadap Hajar Aswad. Tetapi apabila kita dah lepas melakukan istilam Hajar Aswad, kita menjadikan Kaabah di sebelah kiri kita. Jadi tidak dibolehkan kita menghadap Kaabah, pusingan tawaf ke semuanya kita menghadap Kaabah, tidak dibolehkan. Jadi bagaimana kita melakukan tawaf? Kita berjalan dan kita menjadikan bahagian kiri ini menghadap kepada Kaabah. Ini yang penulis ini mengatakan, wa ja'ala al-baita an yasarihi wa yatufu wa yaqulu 'indal bab. Apabila dia sampai kepada di bahagian pintu, Allahumma inna hadzal baita baituka wal harama haramuk wal amna amnuk wa hadha maqamul a'idhi bika minan nar. Ini adalah daripada doa yang disunatkan kita
kita yakni baca, yakni kita mengatakan ini adalah rumah-rumahmu ya Allah, haram-harammu dan keamanan-keamananmu, maka ini adalah tempat yang mana seseorang itu berlindung yakni kepadamu daripada api neraka. Fa idza wasala ila ruknil ladhi 'inda fathatil hajar. Jadi setelah yakni dia berjalan daripada Hajar al-Aswad dia sampai pintu Kaabah, dia berdoa dengan doa tadi. Selepas itu kita berjalan yakni kita akan sampai yakni kepada Fathatul Hajar. Ini adalah Fathul Hijr. Inilah Hijran Ismail. Yakni kita akan lihat yakni Kaabah. Kita akan lihat ada satu semicircle. Ini dikenali sebagai Hijr Ismail dan dikatakan Kaabah asalnya lebih besar daripada Kaabah yang kita ada sekarang. Dia merangkumi bahagian Hijr Ismail. Itu sebab ulama kita mengatakan Hijr Ismail adalah dari hukumnya dalam Kaabah. Itu sebab tidak sah kalau kita melakukan tawaf kita masuk ini ke dalam Hijr Ismail, sebab seolah-olah kita telah masuk ini ke dalam Kaabah. Fathatul Hijr adalah bahagian pembukaan ini Hijr Ismail. Jadi apabila kita berjalan dan kita sampai kepada pembukaan ini yang penulis ini beliau ini mengatakan dia membaca doa ini, Allahumma inni a'udzubika minasyakki wasyirki wasyiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaq wa su'il munqalabi fil mali wal ahli wal walad. Jadi ini adalah doa, yakni doa kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada syak, daripada syirik, daripada perpecahan, daripada kemunafikan, daripada akhlak yang tidak baik dan akibat yang tidak baik dalam harta dan ahli keluarga dan juga anak. Jadi apabila dia sampai yakni kepada mizab, maka dia doa Allahumma adhilni fi dhillika yawma dhilla illa dhilluk. Yani ya Allah berikanlah aku ini apa kita mengatakan adil, teduhan pada hari yang mana tidak ada teduhan melainkan ia datang daripadamu. Wasqini bika'si nabiyika Muhammadin SAW. Berikan aku ini minuman daripada telaga Kausar, daripada cawan yang diminum oleh Nabi Muhammad SAW. Masyraban hani'atan la azma'u ba'daha abada. Minuman yang akan menyebabkan aku tidak akan haus ini selama-lamanya. Wa yaqulu baina ruknis salis wal yamani. Lepas itu dia sampai kepada rukun yang ketiga. Di antara rukun yang ketiga dengan rukun Yamani, maka disunatkan baca Allahumma ja'alhu hajjan mabura wa sa'yan mashkura wa amalan maqbula wa tijaratan lan tabur ya aziz ya ghafur. Ini adalah doa kita mengatakan, ya Allah jadikanlah haji kami haji yang mabrur dan sa'i kami sa'i yang diterima, wa amalan maqbulan amalan yang diterima, wa tijaratan lan tabur, dan juga jual beli dalam bentuk apa kita mengatakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak akan rugi. Fa idza balagha ruknal yamani, apabila dia sampai kepada rukun yamani. Jadi rukun yamani adalah rukun yang terakhir sebelum Hajar al-Aswad. Lam yuqabbilhu, penulis mengatakan tidak disunatkan kita mencium rukun yamani. Kesilapan ini sebagian jemaah dia cium rukun Yamani, dan kita nak kena berjaga-jaga bila kita melakukan tawaf. Kita elakkan daripada memegang Kaabah. Apa sebabnya? Sebab kalau kita memegang Kaabah, sebahagian daripada badan kita termasuk dalam Kaabah. Sebab Kaabah ni kita ada Syazarwan di bawah. Syazarwan ini dia macam slope di bawah. Ini adalah hukumnya dalam Kaabah. Jadi kalau sekiranya kita terpegang Kaabah, maka kita nak kena kebelakangkan diri kita dan jalan sekali lagi. Sebab bahagian yang mana kita memegang Kaabah tidak dikirakan daripada tawaf. Sama juga bila kita melakukan istilam Hajar Aswad, kalau kita cium Hajar Aswad dan kita meletakkan kepala kita ke dalam, kita harus memahami bahagian itu tidak dikirakan daripada tawaf. Maka kita pusingkan di belakang kita kembali seperti mana penulis mengatakan tadi, dan kita berjalan untuk meneruskan tawaf. Jadi rukun Yamani tidak disunatkan kita menciumnya. Jadi kalau kita menciumnya, kita nak kena memastikan, sebab kita faham bahagian yang kita cium Kaabah, badan kita yang telah berada di dalam Kaabah, maka bahagian itu bukan daripada tawaf. Maka kita nak kena kebelakangkan sedikit badan kita dan kita meneruskan tawaf, supaya tawaf kita kesemuanya dilakukan luar Kaabah. Sebab daripada syarat sahnya tawaf, seperti mana akan disebutkan oleh penulis, adalah diwajibkan kita melakukan tawaf di luar Kaabah. Kita tidak boleh melakukan tawaf di dalam Kaabah. Kita apabila memegang Kaabah, kita telah memasukkan sebahagian daripada badan kita dalam Kaabah. Kita masuk Hijr Ismail, kita telah masuk dalam Kaabah. Kita meletakkan kepala kita di bahagian Hajar Aswad untuk menciumnya. Kita telah memasukkan sebahagian daripada badan kita ke dalam Kaabah. Maka kita harus faham
akan hukum ini. Jadi berkenaan dengan nak memegang yakni Kaabah ini, kita melakukannya selepas yakni tawaf. Selepas kita boleh melakukan yakni selepas yakni tawaf, dan kita berdoa di sisi dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala di sisinya. Tapi berkenaan dengan masalah cium ini, tidak disunatkan cium yakni Kaabah, walaupun sebahagian yakni ulama mengatakan disunatkan yakni mencium. Cuma di sini penulis yakni dia mentarjihkan yakni pendapat yang mengatakan tidak disunatkan mencium melainkan Hajar al-Aswad. Apa sebabnya? Sebab Nabi SAW menciumnya. Dan ini juga Sayyidina Al-Khattab mengatakan, wahai yakni Hajar al-Aswad, kalau sekiranya aku tidak melihat Nabi Muhammad SAW ini menciummu, maka aku tidak akan menciummu. Yakni maksudnya perkara yang mulia dalam Islam adalah perkara yang dimuliakan Nabi SAW. Maka para sahabat radhiyallahu anhum mereka lihat ini kepada apa yang dilaksanakan oleh Nabi SAW apabila beliau melakukan tawaf. Selepas itu wa yuqabbilu yadahu ba'da dhalika. Jadi dia tidak cium ini rukun yamani, tetapi dia menggunakan tangan, sama seperti apa kita mengatakan istilah ini Hajar al-Aswad kalau kita dapat mencium Hajar al-Aswad. Jadi kita menggunakan tangan kita dan kita melakukan istilam dan kita mencium ini tangan. Wala yuqabbilu syai'an minal bait. Ini perlu mengatakan tidak disunatkan kita cium ini Kaabah illa al-Hajar al-Aswad, melainkan ini Hajar al-Aswad. Wala yastalimu syai'an illa al-yamani, dan tidak disunatkan kita melakukan istilam selain daripada Hajar al-Aswad, melainkan rukun Yamani, rukun yang Syami, yang Iraqi, yang tidak disunatkan yang kita melakukan yakni istilam. Wa huwa alladhi qabla al-Hajar al-Aswad al-Yamani. Rukun Yamani adalah rukun sebelum ini Hajar al-Aswad. Summa idza wasala ila al-Hajar al-Aswadi faqad kamulat lahu tawfatun yaf'alu dhalika sab'an. Jadi apabila dia sampai kepada Hajar al-Aswad, ini dikirakan satu pusingan, maka diwajibkan dalam tawaf kita melakukan 7 pusingan. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah pada minggu yang akan datang kita akan teruskan membicarakan tentang sunat-sunat yakni tawaf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.